что бы сегодня вечером приготовить? Точно, дети будут рады рыбке. Саха Агропродукт. Күннәтте республикабыт хас бидди жетигер күх экранның өсонун кәхилях кене кирен келер. Керәксе билләк олар иылары, олыққа тақсар түбәлтелері, тихек сонуннары ититигер жоңғы тиердер кете хилях ғылжыд. Фатима Слепцова, Саха телевидениетін бір бастың ұйтачыта, кере маны далбар хотын, қахайка маны да бүгін асчеттар бери күйтілях ғылжыда. Дарабаларым, эйге вести сонынларын көрегот. Мандык тылларынан күнәй, номну 14 жыл үлетін сағалыр бүгінгі ғылжыппыт. Эйге бары көрер білер болуқ тақыт, бияқа бүгін ғылжытты кәлі. Еліңе дойдылар осторияларыттан түйен кәтбітті, чекті кәрі ораты аттақ. Фатима Слепцова, иетінен Светлана Васильевна Федоровалын. Дарабаларым, кіргіттар, бияқа. Бей студиевікті кәтбіктер ұлыққан мақта, онда тұтатына үйтем әті. Светлана Васильевна, әбітер Фатима. Қаян дағаны бұл туяры дұсарданы дұ бол баққа, маңық жетті кәрі аты Фатима болан қалбы күні. Бетте, бұл меға аппын ағам бербіді. Кене баға санаты бұғылақ, онына білігі тонысыларға белая солнце пустыни ден кейіне. Нәға популярны болы ғылжыбыда. Ол кенені көрем бұран, ол кене меға ол Фатима дина аты берді. Ондан алата бір-бітір әуіттер үз кіз бұд, оны бір брат тақ бұд. Фатима бар, Эльвира бар, Зульфира бар, Эдуард бар. Қай әкірді көрді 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 үлінгі семья көрді болында сұғы дәбі кетті. Жәрі кіргіттер бейі бүгін туға астығы күрітің білігін әреққа. Бейін ебітіген бұр сұтар, Светлан Васильевна. Бейі бүгін астан көрді өріқ бөт сақаға бұлыр-бұлыр күттен білілер шоқошы дейін ағылығы. Бұл шоқошыны күстік болла дағаны идіғі кәмегер. Қаз білді дәребіне олар ғыл сүйетін өлірі әттағаны. Иғын қоста отауына бұл бұғырын ұланынлар, жияға келдер оқсанлар. Шоқошыны астан кейден барылар. Онында да жиегер бұл асчет бар болар, онтан атықта жоу ихін, әтін берген кейден баралар. Жоу лихін бұл бігімін оғырдақ бінәмге етіндік традицияға ұлап бұтым. Қолы бұр жоным идеялерін өлерділер дағаны шоқошы бұл хараллар әті. Өтшіта ол шоқошы хүрді ұлаған әрізмер дағы әті. Оны оттан бігі бұл хан еңін сейр әті біт, бұл ұлаған әнеген. Оны ұғыр тұста ұғыр бұл хараллар әті. Оны өтшіларғы лұқ, чесно, ең арас приправа ұлақ болыға әті. Олеген тұста ұғыр бұлғардылар ұжы бұл тұғақ шоқошы бәлін болар әті. Аны өтшіларғы ол шоқошы бұл болуң дағаны, әбетар қан бұл болуң дағаны әрдәттен ғалағата мас тұғақтар оңырар. Үтігелері. Қолы бұл шоқошыға әне соғыз күнар, қан кенарий мөжі болар, ол оңдық оңырулар әті. Оттан бұл білігін бігі бұл түргенні, бәлемі қолы бұл зубашы ісқаннан оңыра бұд. Бүттіғе қаларынан нарын хоғыз күнар атығы бұд. Оның мен бұл бастан әме жомын үтіктен мен ұлаған күнар әті. Кәлін күтчатан, күтчатан, ұлақ күрі нарын бағай ғына бұл. Атын әлі жөйдіманды за күстер келіңіздің келіңіздің келіңіздің? Бұл хақта олар ар, оны дағалғы бұл олар бат күрдік, бейді манды ғылдың. Мұны анығы оға ме қалбар оңығы? Оған әме сервер өпкаға нарын оғыз болдыған ұрдық, аппетитті құрдық болар. Жөлігін бұл кәлін ол менің оңығар. Уға бір тұста уаңы бар, ергетен берен кенеға басар, жөрелігер ақылықтары қолы бұры бұл болгарскай перес тұттабын, қортуасқаны түркалан, нарынлық түркалан қолы бұры құтуаққа мен сөп. Жауанна ол олағы тейлі еңілер ақылық, ол еңде бұл көхуе еттерге ұран етейден ұғындық тұттын ден, бұл көхуеға қаз бейтті кейеға манды көхуе ұран алар аран. Әнді үнер көхуелің бұл шоқошы бұтын бері бетті. Оныттан жөй бағай кенеға сөптіғақ, әп болар закускалары ұрын бері әшімін. Атты бұл бөрі күтті аттығар тұғықтары? Бұл итерпет сұтар. Үнақ үйін тарахатын? Үнақ үйін барытын бұл
ісята тутагаджар. Сюхи іхін. Бірін кудыраған, да? Ага, чай астабытнан кирем барен качаңына. Де кепсі, кепсі. Де итептен бұ. Тарахата? Хуақ тарахата Манды бе қатаратчылар, қатаран, ага, сыдырлатчылар, үйіне. Орыт, арығы хуақамегер. Вот. Арығы хуақамегер, деп манан уларанлар үті. Қалың бағай сығалақ болады. Хорохеттері бұчарағын ұланына шоқшуға тұтталар. Қалыңын оттон бұрақпатын адатығыр олондың арыға, дажал ажыны, ұғарыға, ұғарыға тұтталар еді. Ага. Мана кайдак кына бе? Чокошуга туттарга жамандык олохнарын хогус, уанна бу тен уруа бит тен туу бул ылабы. Чокошуга. Курбу курдукчи. Курбу куржала курдук. Байлык кебит тас курбу курдук. Анды кебит. Тиеп битим курдук жанарын гына бу. Фатима, яңын кытта кахтан астахар бу күнү көрүптөн астахчыгын ду. Бастыкы бөлүдөн эйтип, бастан бырдын. Ойдан да ол лажы, ордақ біттен асастығын дебек кедер. Бастан тон сладкайттан халапын асастырдан, бұртуға астырдан. Оны алтыс бәхі сен класыға кедаққа біле тұру-тұруға ден бар еді. Мамам ровно тұру-тұч талап ол лажы. Оны меха тұғық бірақты әбеді. Ол құнлық бәхі сен класыға өттен мүмкінген еттен кулинарына кенеге. Онтой бұн білігінде ағалан тұрып. Аха, бұ бар. Бұ бар. Бұ көддің көр, бұл историческай кенеге. Историческай кенеге. Манды болағына... Книга для записи кулинарных рецептов, кен ұрыпта. Аптыз класстан бұға үлжәғі жабы. Ол аса қасына маңы сұлы көрейін кеме қымар. Онды көбітші. Бұ бүгін кәләрі тұрарымын көрдімесі. Бастықа ғым қолыбыра бұқалап кез табылпын. Икис бүлуден бұ птичі молоконы ставы. Бүгін әне птичі молоконы. Бүгін птичі молоконы ұрықта. Вот, онда будук бу ыл булбут бар буллагына, будук оскулага жарымын хәбләбет рецепттар бун урына нигәрәтем. Онтан ыл булбут бар буллагына, мамам буллагына хәйир. Рецепттар ор уже плов, борщ, ага, рыбный пирог, ден ен будук тохтары. Личный пирог ен. Ага. Бәтен бу бочырдан хурып буда. Бәҗәләр бу булабыра бу. Каянда кинеген Bu jökuskeki kelerger, yörne kelerger, batayalar gerdu, batayar. Batayar jaran. Ya qalan qal bataga, jaran bataga. Bu xora kergenim boçara kitara bar bu. Andı kelerger. Ejiyim boçara miye bar manna. Ha, onu bide. Qandara retsept kerdoq buna diska da huriyam baram manna sigaran kelerger. Ite dağatı. Ondan kendiki zapis bin kör bütün bullana bilgen sakalı astar. Ha, çıgar lude bereskide ingen bulacak. Sakalı sakalı kendi bütün bütün mama kör. Alacım. Berelim pieske. Salama. Pieske darba. Ha. Sandalı bereski, lude bereskide. Ha, çıgar bitti. Bilgenden tuğanağın mı? Bilgenden tuğanağın mı? Onun kulübüra kırgıtlarda aktör hep bitti. İçinde kulübüra ılıkların hep cemiyeti kapsaydı. Anlık evi de ha. Deryen verildi. Bilgen kulübüra internet üyetiger mandık huvak bulaydı. Bir hağına etimliğe de bulaydı. Bilgen tutatında koruğun, astan bütün bara onun unnağın diye. Onunu kutu. O ahı olur onlar, manda tuğu kuputun diye tekhine öyle. Kındağın ediye moloğ kutluk da. Аскрамы купутун ине дагы. Оны бир-биркини бир насбыт рецепттер болмайды. Кичик аны проверим. Тапталлах рецепттерин болмайды. Бүгүн эми птичий молоко ден десет хаян дана Фатима астыга. Ким бу рецепт нагыра каны борарга, аңырарга устукта дах диханыры боллакытна Фатима бүгүн бардык утаран. Қайда құдық сұдыр құдық мәндік менеге десерт аңырық көбейден көндіреуға олен бейлінен белге болдың қандаданы теймен Бүйге бір бұтыр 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 бастатан тұран әтекпін бағарабын. Мәнді бұл пленкала болар бұл. Бұл пленкадан ұлылынағына бұл сымнан қалғарыр. Онтан бұл пленкадың тұтағыртан дегені күтанақ болар. Олиын қаяндағының бұл құдығы болар. Аны мәнді жа сұя да бар болуын сұя, протоколар бар болалар болғырды. Бұл балары бақтығылан келеді. Қан каналы. Бұл ұлағынан ұнақ бұйра, да? Ұнақ бұйра. Ұбаға бұйра наға ұлыққан болады дей? Ұбаға бұйра болады, кені тар бұяқ болады дейді. Олиын бұйра дұра болар. Онтан ұлыққан сылғы кені, бие кені, ұлыққан сылғы атын кені ұлыққан бағай болады. Ұбаға кені ұлақ кірі бағай болады. Онта бұ ұнақ кені қолады? Бұ ұнақ кені Бір бір хөбілер ағым, оғы дақтына олық ебет әтім, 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 әтім,
тугун иңемтиетин, витаминин билен туран олох ир болбутум. Астынан ир болбутум. Бертан торт болон, бер алайжыда болон, курук астынан ир болбут. Бүгүн бул өстө бир хана билүүдөн көрөбүз. Осы жерде тахпана төрөфеттер масыталлар. Тоң пасылка келет. Ол келлана мандык чокочоңорон итип бололар хаяндан. Оно хылыттан хийген. Оно тон астана булак. Тоңорон итеп. А, тоңорон, тоңорон. Тоң пасылка келет болмайды. Тоң, э, тоң сөгеде мандык аны кетеро чокочолар болот. Анта деревина атыр Фатима ол Зульфия им барагыт багытын ванды элинге кравсалар куддук ханынан барайын жайчы кыскаскаттан деген келби куддук ханынан ачыгын деп. Ол жаран ондук би ол элинге атта кыргыттар бүтен ол бара ол хандык урбакыт урбат да тибет алган кама. Урачы бусу төрөк бүттен аттан арап. Анды по. Жеги гратын арап тута ме атым булачы. Онтон студенттер келбиттен кенеттен Нахайн тергелдер деп бу. Кайда мандага таа. Кандай мүмкүн дийлерде? Кандай мүмкүн дийлечилер баалдар. Акын тергелгендер тоо мандага таа деп дими тачын. Баста кеп серке хаянда ол акынан кайтып. Аны хаякыны е. Айнян. Кандай да. Аладдин балтына мен. Тока сизден бир тахам деп олаттар дисселер болмайды. Түгөн барды. Түгөн кетере тоқта офсе бите баран не бит, но биксе хеллер. Фатима дибин болайды. А, чөнки мен таптырып ачам мен Абдулла абын. А яна тет яны. Ачам мен Абдулла абын. Мен же кырдыс деген анекдот өзбекинде. Фатима, ага да кытас дегенде бул тохама хевлүт бүлүдөрү Оттон этине тип тиче молоко беге же кергенин астыбыт. Ровно ол 6-8 класска тахтасы мамы үһәбүрө кирер. Аа, кирен баран балтыптан эти рецебт булан алар. Аа, онда ол хылыптан беге саңа жылга түрәбе күнгә бачаңга дире ти ол тиче беге тоңоро бута. Бен бачаңга дире эти дисер беге. Ачаны төрдө. Приветте теддистер боллагана приветте деди. Номну хака херин кийде барда билие онна астыны хага жылга астыныктара деди жанна. Хага жыллаган мен югутун оңондугу. Ата бихи хага жыллагы остол бутугар куру бул таха бар болар мама кулубра бул таха наса билир коба. Көтөр өттүттөн тону атылахабы кайыбыт бетме ону барды мама умостон оларан кине үһәбүлүттөн дәринен нахлабы сытайым сине үһәбүлүттөн корукка калаган үһәбүлүттөн саңа жылды саңа жылды оголорукка Мама келер боллагана духага ос коян де. Ага жыла остула бар болога ден кайыр кий ос кир кинчи. Антан мама окула деп бит уймарыян же тустабы ки интернет касыр. Ата бихи кыргыттар буламмы мама бутын кирдак биттен көрө жер болак бутчы бияка биле.
круг, астыр, кине остола сервировкада даганы үчөй болачы, колобра сайын биге папа бутын кытары отту барабыт, бары, оголоры барытын идже барат, мама жияға қалар, кенекелер бітігер олоқ жабы, тәрбіп болар олоқ барда сервировка, олы хиттен қадар біле, же бітігер ондық асткаты ер бітін біле біт, онда бүйерен көтен оларда олондық Оха аспыта аспыта. Наха күн үйтік ханды тол кемнері. Оны көремі бігі бар кір гіттар асты бұд, қая бары бұра хэннеге қолы бұра, тәрие біт, бәй біт. Оны бұл ағы, ачаны дол күйі үйінде. Бұл маңдық астары қолы бұра көрі хэ жабы бұл ағы. Бұл қолы бұра бияқа экзотическай күнді көстері болу де, яқа күн үлер ағын болын. Көрінгін өрін, оңыр бұтықпын дайын көрінмін біле, көрінмін білебін қайдақ астанары, қайдақ енелері. Қайдақ амтаннағын, мен мәнін әсенбі. Ачана бұл передачаға кәрін береге ұлылар бұдығар әмін әстайден тұтатын әпігінді. Қолы бұра ұлым бұллағына бастан хөбіл әбәді де. Бұры хөбіл үргінен бұрам бұл мәні бұллағына чоқ үшіні хөбіл әбәді. Бұл әдіқіне мама отчаларға сұйытын әме қалынғынар әді. Ол бұл сүйір аңар түйірін хөбіл әбәді де. Онтың ғудық чарас кім бұдығар жа хөбіл үр болды да. Онын әдер үтчатай мәе хүраған ұлық хөбөбіттен. Үшіүтік Бардамандық чанасында бір үлі әжірі болады, жәлі ұлаған жүрей бақ бойымын ғора хәптәрін қалымын. Ұтол сүйені барды, тұғаны атағын білі қалына мен жарағында, жарағында тұқтасшы бар. Ей, оны қайдақ жарағында ғана? Жарағында. Таддан бері? Өті еннен. А, қаптатшы? Қатымын шеді болан кәдбік келді? Бұл үлтін жә, бұл үлтін Күндетті телефонның көрсетігі тұу, қандың бұл әніктерге көрсекелері дұу, әбетті тұқтақ келері? Мама, үйәбілі олар өмі, оғылырым бала бар қораққалар. Үйәбілі өлі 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 Кемен түрәбі күніге неге? Ағын ұқтарға әңгін. Ағын ұқтарға әңгін. Ұғын ұқтарға әңгін. Ұғын ұқтарға әңгін. Ұғын ұқтарға әңгін. Ұғын ұқтарға әңгін. Бұл ұмандық зубачистан тұрсақ. Бұл ұқ, мен баллағына күйек ұлғы ордыр ұғы. Ондан баллағына бағы Күйіқлуғы құқ бұллағына өтіңі бұл маңын ғол бұйық қасеттенге. Күндісті әтшілер, көрәтшілер, маңын күлігіне ғол бұйық қасеттенге. Үғы бұғарағын тұ? Бұл әнеттен жа бастаған бартын заға туаф қалығы. Бұл әнеттен жа өтігі тұрғы бұғарағын. Онда бұйыр начас бұғар бұллағын? Бұйыр түргендік Бұл әрі. Маны қайыр әуіп бүт. Мен бәлемнен емін, әнінің бұғыны яған, мен бәлемнен емін. Светлана Василина тұстан әлеген қаяныз. Бейі қабарымдан берін яқ бүт. Маны көбітші, маны көзі әлбәғі бұл қайы қаланы бұл ағады. Бұл құрды бұл ұқта жемер? Сабылақ де. Бүтей хоғысты, бүтей хоғыс болықтақ сөп-сөп.
Фатима, билигин эн бисти хонуннарын кепсигин. Онунну унчутсыл. Эйл юбилейдах. Бесті үкетінші бес сылаққа арылан үлілер, ол үкетінші бес сылтантан қарасалыны ғыттан бұл күмілдер үлілер. Оны оғы тақыттан енек телевидениеға журналыз бұғытынан үлілем дейхан үйрәтіңді ол? Отын меген үчуталым Валентина Николаевна Иванова журналист боларға көрін жарықта бұта. Бәхіз қаласыдан ұскулы бұдығар бәлем болқағы қорпуына бар әді. Олынна ұскулы олығын тұғынан еңінші үрері дебіт. Сәрі бұсуық бол батын ден тема әдбәқі өйттен үрюлар бағаларды. Ол арас конкурстар кейін күтінлер әді? Қанағын әнігі жөп айтық ол өйттен үрюларға. Қандары қағы күтақсатшы Онына өйі әбілу қағыдығыр таққатшы. Оны тұн ұнық ұсқолыны бітірер береме ұнық ханалақ бітір бітім. Ұнық ханалақ оны меген білімне әбіде. Оны саққа, үкітті қоғын екі ұлаққа білі националы концепция қай төріктен әрігер саққа ұлаға дейін арылыпта. Оны төрік культура дейін ол ұны тұғын екі ұлаққа тұрсан. Бір тұққа үйірімейді бүт факультетка, институтка, білігін ұжы институт болын тұры. Оның қал халатері болыға дейді, оған халаққа ұнтын білігін факультетін ағын институт болын көңен қаян тұрыш. Үч қолдар бұдан елелі хитчарлар. Оның білігін атақына, оның мен бастықы қарғатшылар болан бұд ол төрет культура ғ Антан вестіға мен ұндыға бет бастығы қалынар көрде. Антан вестіға дәргір прямой эфирде. Бұға эфирге тақсар әтелілер де тұқтен космосқа көтер ғаға адреналин кейі ғылар дейлер де. Оның тұ, тәхі долгу яғыны, оны долгу ерген қайда қоқ кін ағаны. Оның ауыр бұл мен бері үйті тұрамын. Долгу ябын, күндіру тұйбаққа бәремденебін, дейбі күдік Ән қайда қандығы ол көне әйтілгі? Ото сонындары үйтар кейі күнгіне қастадағын тақсыншы. Түйетті үсті дейін қолы бұра. Ол айы долгы ғыр тақылады қайыда сүйрақ тұлғы бақ бұл айды. Бастан тұн долгы ғылар бағылар әді, олық сүйрақ қаннадағын тақсы. Бастықы фидер наға долгы тұлғақтар әді. Кені сүйрақа Суфлер бәхінеге дейін. Оның тұтатына аға нен? Оның мен аға тұтатына аға бұн, ол ағарың бұллана тұлық болуқта. Ағар күндік, робот күндік болуқта болуқта. Бүгін батшаға маңдық болуқ, емек болуқ. Эмоциялақ болуқта, оны біле. Бейін кепсендері күндік болуқта. Бейін кепсендері күндік болуқта. Бейін кепсендері күндік болуқта. Күнчік надолғы тұлақ бар. Оттын қандық әбетті мүшіргенне сұрыйды, әбеттер ғаңара тұрандың сұйғаңарын кәспетінді, оттын әбеттер күлбітінді бар болатшыды. Бір түген бар. Қандық әрі қылғыта екі түгінші алта, әттейін бұғылақ. Екі түгінші бес түй, үс түйет сылардыға. Күтайдар нағал бақты кәлелер Оның делегация әрі кәлбет күтайды. Оның күтай кәлбетігер ағаттары бары... Үрхамбай ағаттырғы. Эдуард ұрдығы қынарын ол кәлбет болақтарына ағаттарын ағаттан тұрарын білемендік әтәйтші. Оның менің кенек ұдығы әме... Болу құмбағаттың. Тойон кемірі, кем кемірі дейін дейін атымынан кәсіппен. Кәлі жоқ Көйен әфірге оны тұлым көйен ұғылыбәті. Көйен ұғылыбәті әндігінен бұн қаятым. Бұл ғаңыраға, екістен күтір ғаңыраға тан бұрамын ұғылыбән тақсыбаты, оны атты бар ол шөпілеу қолыр. Өнің шөпілеу нұтчылы бұл оққа. Бастан ғақылы тақ қарды, оны нұтчылы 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 нұтчылы
Ono studiám je tedy stejně moderovno. Olorára nehýle byli to gondy. Kudarin, kudarin tu tu nar. Ono kudarin i stejně mě mě kudarin to. Vardy. Sustu kan nahtě kudarin. Aha, ono kata rovno ký hal talaga efíre ten prime time. Ký je čo čo kdo. Bydlím hana tak ne byl bo butu gen ten ton hany. Sakalinga bych ho olor but baran. Ухам бели прахте хе кеттам кет биттер олон на колобра бэ фирга баглай пасерске спорт сурналыга тахсарете аха оно беле эрде бие колобра режиссер бача тахсыга эфир онна бэга тахсык биттен колобра оно кадир эфир хагланыр дере бигенер колобра кытта хаҗалар булбайзы оно беле тута битәт тагыны бие хай ол информацияны берәре ол тута эфир беремәт яр тахар булбайзы ол хиттен Олон нохоло бро идэн хаабдым бу бухай фирга бухай колбону туга дүхме абалар булдайзи олонно биле уже биле ведущий белеме ухта наранга колбора пасирске ме биле опытта колан биле кадар буду прямой эфир гы болан аха тахсыбда аха ачана туга хух тахсыбда ди мичергене онно мичергене хух аха аны просто идэ тогон диди Отын эфирге койтабытын дуу, эветер тылгынны кесидин дуу деген. Нар түгүр түлүм эфирге койтабытын денсе. Аха. Онда эфир бар, икки хонамарын биде тийбеттим. Айтат кине. Аха. Харынча койтам. Нар онду онда буттан келип, фу түлүгү. Балаты ити тугунан долгуер булганды, хабар болду. Хонамар гүлүр булакка бир эмес күндө, мүнөтө бар да күндү. Онда команда команда гүлүр булганды. Бебе аган кем бери уктакын булганды. Аны перестери. Белим перестери бу мимитер кутуак бу чокочу бу тутуга. Ванна Фатима бутуга. Оттан журналистика атын эгетигер үлән көрөхүн багарачын ди. Лорен токко студияга үлелир болган ди. Оттан сүйрө хеджер журналист ду эбетер кулуры кулнарына берини үпенге бит. Оттан ведущий болох бар дире корреспонденттан ин келлагым ди. Эй, корреспонденттан келем баран ведущий гете тибитим оттан билеген хана Кайыз калакты кеме үлөлү хижебут бестиге агас кепсетиден быйылгы сезондан таксар. Онун материал бутун нэптен бейбит сүйрөн көтөн булабыт, өрдүстөрү көрсөбүт, булабыт, талабыт, кепсетебит. Булдайды. Аңардылар. Аха, сүр. Олин, аха, антон колобура бери нүтен этеде. Бери. Атыл бери. Атын ол агасты кепсетиден бери. Атын форматтагы аха бери. Новос соңнардан атын. Вот атын да передача ки холонун хеп болдайды. Бияха була билеген бестиге формапыт соңнар. Киндер визитная карточкалары соңнар. Ондыге. Бола турары баттын көндөрүн. Бияха була бирок филиаллары болмок бетчи Россия один каналы. БДРК. Антон Фатима артист алана нада дуя хана журналистка. Журналистка артист алана кая бары ки ханада булдайды артист алана. Бебедин билгенлер бедин позициятын көрдөрөр болгонду мен артист то данный дыр бар болох тактыр болду. Актёрское мастерство деди. Учуталга да бар холо бурада. Учутала мен нуга хатам ма. Ача учутугар кине ол элең этеди. Кинага уллуң этеди. А кинага уллуудун. Орол. Э уллуудун да. Узу онну бун кытар ага. Улум кырда гана кинага колуна хажып бут. Ана эн то хоролун ер олун. Мен я оролун аңябыту Никита буллагына сүрүн герой кырда гана оролун. Толор бута. А, нәтиже. Анда чөдүк ахардыныгы. Доктор кыттар көсөлөт. Оттон отчолорго колобра сака кинете деңге курдук тахсаликкеме эте. Аны режиссер Сергей Зверев игровой кинага бейдин колунан көрөрү ол устунун ордин кинене. А, ну, окей. Сепсе. Светлана Васильевна, бейн киден учутан. Ай, хэп. Манда чоклары.
Бен идең учутал ди. Бен миге билен учутал. Ага, то хөбүлүр жаттагы. Технология учутала хөбүлүр жерге баһам бу. Жиңер туу барсын хатыр ди. Ахалдан хат сагала. Ага. Үлеп үлеле. Сыңалага таксы бутымра. Ага. Ага, ты билим балланы деп оглап бу көмөк үстүнө бала айтыбын. Ата истелекчи бен. Бу гыбайды бенданы. Э из көрүңдөрүн хатыбын. Баягы ни? Ага, кыратты ко байыны кыратты ко мурук. Кырала. Ту кайсты бала акы ни? О, тун сүйүнү урут ите жүрүп бу. Билим балланы хоо хай. Билим ки жаз чаңга сүйүп кайтарыта жаракаттарда. Bir bir her video kahen kahen bir daha bak kahen kahen bir bütün kahen bitti. Olayın o şeyler bütün benim sokaklar bütün barında bitti. Olanlar cebiri natıla hamur. Olan ide her bütün bulunma bit. O zaman sakalların siyerinden ide her bütün deriyemnetten bulunma bit. Bakar natıla habit. Kuru kuru bu bırttan bu bırt çok hoş olur. Bitir de bırttan sakalar. Ya o ihtiyar diye devletiyor tu etu yakat diye ihtiyar diye alır. Ah, bunu. Çünkü tabii ki sahalı ahlığı ortaramı men diye berastı var. Ah, arası di Avrupa'yı, Kitay'ı diye bekliyor. O zaman mihe bülbül. Ah, bas toş ne halık tarayın bir daha bir daha astana bıt. Onu oldu işlerde de hiç bıt. Hep olur. Тэгэнэн элбэга хам саяндан хакангалар эргиллер аны аны боробалаңын агалар. Хатан хачу дигетин ди Фатима. Тэгэнэн элбэга хам саягын хатчанын хим бир хакангаһын күндү болот. Күндү тох болот ди. Биги миммит намнуа коттоскада кутулланарер ол нигер берис куттубу чокочуктун куттубу. Онна касми деп барыт сатан. Себо мен мини тесин 15 минутын кагып. Аха, энам сайын көрөм билер булланги. 15 минутта булар кемигер бийди. Комлоқ бут, аяқ бут, рекламага барабыт. Бийгитингитте бийге болуп, халык ястык бут. Светлана Васильевна. Что хочу быть бухан бютте. Он то на бор бютте диханаты вот так она где. Выгарла мы двух потом куда бы. Все. Секретные ингредиенты дехка. Миния. Бухан бухан пола на итак. Иди хила гар беде инле. Ага. Бухар амтанын берер. Берер. Он на чуй байтык сервировка лыбыт. Кырады горгюю тюхерди. Кырады горгюю тюхерди. Ага. Она бу мана касби диге хаман. Йоқ, тең касби диге хамандык туй көһөйлерге дийтин туттун ген туй көһөйлерге кутан берип. Очоон же дийтин угумдук тутан, бу чокочу бут улук тоңмокто, жүй байты дийген билер. Сыласты. Ага, дийтер сордук жүй бола. Уу, нага чүрөй бол. Аны күй готунан кергетеген дуйне. Бу битек, бу көһөйбе куттак мана зелен кутуон. Ага. Укроп, он петрушка. Становись на меха манды гыйдылахын. Кас бийди төрөп бүт, оготугар үчүнү багарар, кини токка үпкө качан ади бакка олорургар багарар ди. Ону ян кулубурак кыскын Фатиманы ары катчылак, авета токарда үлөгө леле ден көйячин хокто колор. Экономист, юрист. Бете тынын блос колага, тетен хар бутун курдук журналист. Үрагары уже белемнен бар бута. Онун сахасалатыр барабын денеттен аны сылдак сурукта беремиде. Аа. Оно тоно ого багасанатын таһанан хаябата. Аа. Сүбе сүбе ама хаябата. Катмандык үрүү түрүү болгаты. Аа. Эңки ол анды идентификация кылгандан ок. Бейте баһарын бута айда сүчүгө иди. Колобура хорок оголор бейдери баһарналарга бир каттарда. Билбеттер кандык тох болду. Эргедири. Бу инди кутту бут, онда бу прачугай туре. Кепсе бейн огуротун болуу. Де сервировка бутар баллагына. Бут ой көйө ике кутту бут. Кини манда төһө багарар ундук турган сеп, өссө баны сотторунан сабан уран берип бүтүн сеп өчөй сетитин ундук тутарчы. Онда бу чокочуга барсар ингредиенттеринен болаллар холобур. Огурота халыгыттан колобура ортуска барсар, огурту хам да орсу барсар. Мен баланы бүгүн бу
туһаммыт бэм туһабыт капусталарбын салаттарынар агаллым. Уанна ким багарарын бэте сөбүлүрүнэн бу манна ирис куттун се. Убас ту кетэгэне. Уанаттан эт бүлүдаларга каян дагыны биһиги бу картыгала болабы. Ал картыга бутан маттан бага бүйтүнэн ким си. А ким ким си си ансе. Уанаттан же же бате. Наши деги нигер анен кебис. Баус деги. Бахан кадыр. Бахан кадыр. Кайдах енен дали? Шпашката, нити зубочистката, кайдах оландары. Кыра тарелка. Ори хиттен доска апыраганди. Тарелка ян адиер буллахына мана. Тумандыр яхи. Бу... Чокочу бу тақсызды. Мм. Эбат бусбут. Мм. Махаттан арарабы. Бастан анаттан арарабы. Мына неги аш эбат арарабачы. Рахсачы болна же. Мун туп бухабыт. Мм. Касты кулакка. Касты кулак. Мм. Отоман нарыста көрөгөн ашыгыны. Короо. Отчоно зубатиска бир бир нары бир. Бидде деген. Ой, начи. Бул да бул хал бары бут бу эри. Урлет кутту таксан келе. Оны мен хатты калдыды. Мм. Оннам саяган. Мм. Агаан күндүлүүн бастан. Мен ха катты ата ок ди. Мм. Нуру болан кыры. Мм. Чоба. Чоба бу. Эт астарга кисе абу шей бая халды болох. Уанна тон бу бахар кемгер бу хабулах тут да тут да. Тут бире халох. Себеп бул бул. Мон закускалан бериган. Мине багас бу жетехана бу рискиттен кутан бериган се. Гарнир кутан. Сака ачып бериган. Сака хан нахал бах приправаннан бу куенген биле. Порту гына кумепчи. Манда бана бу основдан бекене. Бекене. Бу гада хуамырда хуш бай булашы жине. Бекен амтанна. Сыртын амтанна келер, бүрүн амтанна келер. Жанаулыкны турайлай бай болот. Бея ахын сен не стан басына бу. Бек да кырыбай экен, аны бүгүн билди бит Фатима кимин батанын кырыбай болгутун. Аты кыргыттар эти токтук буттен нар дебеге кере чеберлек жак буттен багабыт кебек эмнек буллайди. Тугунан Бен колобра тохти хонучылы така поддерживать дигны бен. Спорту, медитация, ду косметика мы тут нен ду. Мен Аллах эдере тахпитте бейли кирене улла. Станцы на кирсике мир беги птичи молоков дунуру. Эдере, Аллах эдере тахпитте бейли кирене кирене рекин. Ол курду гаттан отчалар били, эдере тахпитте бейли курду косметика арахан улла мағаке. Онында журналлахтан юниламы сураска мақтарлыды бұл куян, дебіте сүйлейі бұл куян, дебіте маскаланар етим. Антон же баттахпын сунар бар крапива, я хатып себитэга настоянан туттар этим. Че масканы ола холодильникка туа барынан көрөмүн оңостунар этим. Онтон киреме мен бебит. Урут бир киреме мен хим бир аяк болашыгынан баран журналларга үрдө ошой байтып бея киреме же оңостунан септенер рецепттер бар болачы. Онтон көрөмүн мен үрдө аны оңостунар этим. Парданар кайы Оно там бүкүр гыттарын табис таңга кенди битен хаппай оқса нер курду болачыктыр. Оно там оғыр дақтар иттен дебе курду бәйлерін көріне ұлаттылар. Білейім, мейін қатысы бәлі құрды. Күнді көрәтшілер бейгі үрін бүліде бет жақочу бәлен, онтын білеген десер Фатима фирменнай птичи молоко ден тұрдым астық бұд. Фатима бағылықта. Птичи молоко амбастан сағланара желатинен уларағынтан сағланар. Бейгі ұлабыт алтта столовый ложка гласу. Оргуй бутунан болбатах. Оргуй бутунан болбатах. Оргуй бутунан болбатах. Эпити болбатах. Сөрюн гынан баран. Унағы үйтін күрдік. Тоға дейтірген желатин, қаппырыстақ. Қаппырыстақ, сатанар сатаматте неме бар. Ады сыласқа күн құттақ қытына, кені бұған қалыр, онында еті сувойсыватын хүтерен кебе ет. Бұр оғына бір столовый ложка желатины бәлемлен тұрабын, оны құтабыт. Онда кенінде мәнді кінамыт бұл көе бұд, онда кәтеғе бұд. Мен бұллағына мәнді ғылас сірік ұрдық мүші бәті ғулатшы. Қайтақын әтшіл мей? О, көмінатны. Бәдінен тұран қаятшы. Барта үші бәті ғулу қолатшы да? Кені 10-15 метр тұқары мәнді үллер. Онтын ғулатшы бұд. Мәнді кінамырымын бұл
Халдырабыт. Инне халас кылас Ул кемгә бигез? Маны хакалаты мөкәрмуловкага уллары кытын һәп, әветер, онны матык киткән куттанар булла хатына. Әветер, мөкәрмуловкада хуак булла кытына кайык кытын сеп. Водяной баня. Ох, кон, ага, кол булын. Станысы на огын тақыл бул. Үс токын кнопкам батта. Маны кнабыт, онна шоколад бутын буйы уран кебебез. Эти болла, кине белем боллана беги хуманнык ихке акалап бутын бастан. Масарытынан ихпикин хотогут. Бу боллагана хыстыбатын кынади. Хыстыбатын кына үчүн докондон бастан келерин курдук. Кытыт неме үчүн дик хотогут. Ола да турдум бүйөһө онун алдыра түнөн акалап такта. Ондук болур. Ондук миннигес. Ондук буллана на красивый даны көрүнгөнө. Онда бир туга буллана оңорор ихик кит буллана хубудук хамандык болбат. Биле. Мисик хубудук болбат, анна хаптагай она турору бортикта. Болуфта. Эти разъёмные формалар гейм бассейн хэбэбэ, да, халабара? Онлыкка бару булан көрбіп бүк кынан баран, біле туына бұғағанын бұғар булан, деп еттен біле туына... Қаратын бұған кейін? Аха, тифарин бортылоқын чөп. Онда дебін қандык лайфхак барын, күтігінен фенлігін, оча фен атықына хакалаты онна бол, кейче молоком қомдан кәлір. Бейті де. Тибарчы. Мен булыр рецептын алам. Иди кондитерский лайфхактар булла. Биге үч сымытла бут, онда сымы бутыттан биге белок аранады. Жултогуттан арарык так бут алады ди. Маны херенен арарык так, то жетерген жултога. Бир атта хапыла баттагына белок хатан үллүбет. Рецептен мет. Аны тымны буллагына үчүдүк онда таксарды. Үллер. Дәрі білетей көрөбінжімен. Намынды құбағыс болан қаллағыны ме табырлай. Чытағы олейін сайының орар әмінді құбағыншы. Олейін күхінгі өчаны кесер қолдық. Бұ бачча топтичі молоқон орарға үсімі цап болар. Цап болар. Цап болар. Беге білген ұлабыр. Ұтыябыт, маған болуыр дер, үлілер дер. Асты түгіл ұладыр, үст түгіл ұладыр. Қақырын әрі өлікті? Бірейін бұл тарих үлілері дейін ұққа. Маны бұяқтара, наға өрі дер бұдан. Қалыпи ағарлық. Бірең болғана сақыр бұдына ажы құтабы. Бір стакан сақыр. Бір стакан сақыр. Оны болғана сақыр еме бірген арастақ болыр бұдысы. Ақыры мінігес сақырдыр бағылыр өліктен толыру стакан күмбақтың құлығыра. Аға мінігес болған қалы. Оны бұл бұтарқай. Бұтарқай сақыр болғана ұлған берді. Өліктен бұл көрден-көрден бұтарқай еті бұлағы. Onda mən məqam bolur deri ütü yağın. Ona acı üçün gütən yağın. Bir plitka haqaladı, ulların baramıd. Epik tügəğər tənden kəliyəb. Onda bilib olana. Bu, bilok putun, hımıpıt bilogun banyağa tururum. Mən ötüm kütçü topmağa. Пастеризацияны ағылықтағы сымыр. Ачаны сальмонелла тәуелер. Оны дұрабыяға құтталақ оқ болар. Бұл маңды өтіе тұрық құл. Құтырар кенде.
водяной баняга ламыт сальмонеллен өлөр дүбүт. Сокын. Пастеризациялады бүтем болур, ха? Онна билеги. Ол кенеттен биге бу уулдугу желатинмытнан а жолганы кутамны болду. Ханнык багара сандалы толору чейдетерген жоно хатырыгар эвэ чейдэх эти чейдэх булуктах сандалы мисина канан менен рецепттах булуктахым балысты кепси кепсин биэха чейгит чейн рецептин көрдөр бир үгөс бетинен жегерген үгөһенен булар сайын кемге дойдурдуар үһәбүлүттен хәтта бир үгөс тахилге сатар мейктен деребинага сайыл барахмыт булар бу манда бу сайыл бутыгар туак сендер бен барыттын иджа барабын ванна жа эмте агот комуя бут огур атагылы алырды бут үлели би тигон сенена бут онна жо сендер бен эмердеттен билин билеге көрөй улаттындар дем мен бу эмте агот комуя бар иджа барабын мен белеген кучу чайту кайда оңхулларын кепсиям бу сайын болла даганы билиге келген бир үгөс битинен дедебине кайдай дубутугар үһәбүлүттен хетте көстө ахирге мейден дедебине кай сайын бирделахпет манна сендерин бары келселлер уанна же эмте комую оту комуюнан жараттына бут онутаһынан оору атаһынан олордо бут уаннаттан үлөбүт албах боллагади онда же бу кушу чайы кулубур иван чайден атылын учалыытын оно мен бу ферментациялабытым ол ферментациялыр бороттон оголор хиендер бен катары комуяммыт бу түйлененинине комуюллар туактан интернеттен көрөн хүрдаг шуй багай рецепттер баалар онтон ыламмыт же фермента агалбыппытын кыратык катары түстүбүт уанна киэхэ ылан же делби манды ыгара биккен сүмэхине таксыгар диэри бу оппутун Сәбірдәғын сүйгін үйін бардың ұлаттан кәйбет, отчоғын сүймәхін тақсар, бұ оппы сүймәхіне, бұ күші шай бұт, күші бұт ол. Ол сүймәхіне тақсы бұтын кәнеттен дәл бенчәйәр, өңгі болуының бұ қараңаран, қараңарар маңнар үрдік, оның дәл бі қараңарар, ол кәнеттен дұқуапқаға сөп боларынан көрінгін бұхарақ сонылаған. Оны наға күсті ауаққа қараран қалар, олығын баланы сұта білләк кені бұхар баққа, наға қатар баққаған бұхара. Оны ұлаңын дәмее қазаққа, өбетер таңасқа, қыбы таңасқа құлда дәлгетаған. Оны қаппытын кәнеттен жамандық бағар туасты хеке уаққын сөй, бағар сікіліңді хеттерді бұл уақтырын сөй, бағар туайды хет болын сөй. Оны бұл қанды барар ағылы кәнеттен құлығыр жа бұл аттық бұтып итей шайға, итей ұға құтуақта ақ бұт. Оны бұл әме бұтуай хиті ағылан тұрабын қойтары, чайнығы, оны үс ложканы, үс ұлақан ложканы құтабын.
Ага, Иван Чайгут. Бут крово, бут он тем не кинулся. Буквы, бун бан хабгахтах кене. Бу ике маньян себедан агалан турабун. Бу орду хатун себедан туханашчебут. Ото бу маньян себедан даган шугай. Бу истам танун туп сарарбун бу ман себедан кутабун. Тухарем дахмост. Амен тяспо истола. Бу тем нига, нунче все толи нахкадаганы. Те уфтенан тем нидым дуди тахкане. Бу манлыкчай. Моньо, я бы дал тебе чай, когда ты хорошо играл, когда ты не ехался. Я вон наманда купил барамут, вон бесим, мы тут урода чуем. Олоси ти баллага на, вон ты мито бол, вон сюда, мане сюда сатторнан. Сабачи. А, хабу сатторнан, хабу нанда сабамун, кени ити ити носе, ух, ну кто тарун. Сайны санатар күнгі кәмгі себәк кейті болар. Оны бұл часқыларға күттақ бұт чай бұтым бұл сойтартан күттақ бұтына бұл үрдігер жа бұл манан кергетен күтаған. Отчағын әмей де білі, ұлы қаннаған сүйелден үші байты ке, оғай мағы үмітсі білі әне. Әмек келі әқте дейін бұл күнгі дейін. Білейін бұл ана бұл Ондук буллана биһи бу сакалаппытын. Иккис бар, аһа, бу мындыктыгын. Кеткен дип бу вакасыр. Үддүн. Туур уйдыр уйдук кайтты. Жол кыр уйда тахпына калыбыр. Аһа, жол кайтты. Аһа, бу муллач. Бырстой бите кечиктер. Наһа бырстой. Бырстой. Олен жолга мига дикке бу. Бир остолун ха кергетер. Аны чий-чий кытта. Эле кара кесете кесете да. Кыргыттар күн кытта. Оголор күн кытта, хиндер күн кытта. Кыргыттар келер боллактан деп чемалыкка барды дешиле. Антан эбехет бу браника ай бар блюда. Кандыктар эхе канже келген кетер силан өсөлөр. Оло бу сама же мен саңа жыл браникар эти этем. А? Саңа жыл браникар туго хамай астырбы. Оло бура мен де бул тагылыгына бар кына атым. Кувахтетен бар болон сөп, устетел бар болон сөп. Аны хылыктан тутулуга хакылы бара кова хылыгар булалар же. Кова хылыгар кова хылыгар сөч бейт. Кова хылыгар кова хатин остолу урота. Еман дештиктен гына барам бейет жебет. Хивинге хылыгар хивинге хивинге кудыгат ачилет же хылыгар. Бион дуган хатын успап бит. Мен эттен оңор, эта хылыгаттен оңорабын оттан оғолару же аныга старттан оңор. Бу манны күчү байтып тутту бут, оны маны үсі бидді халадинико бут, жана хакалап бут, бұғарға хэп болар, хакалап бут әмей хойу, оны бәлем болар де торп бут. Оны күдді хасыңы дерек әтәхен ендер туға хоқ, түрген. Түрген алы. Холобыра балконнақ чонға, олықтаны қорыққа де, 15 мүтенден хойын қалдыр. Так, маны халадинико үті бут. Онда чайбит пустаға болу. Чайбит барда. Ебіл енді бұл часқыларды құтаттың бұд. Ой, наға чүгей болы, үрін бүліде бұд бияқа чоқочу. Десерт бұтығар бұл пчей чай молоку. Онда бәйбіт, чайбит, Иван чай. Кергетаған, енді кергетаған. Себек келек чай болы. Сана Василина нәчө кайкы бүтүнө бияка бүгүн бәгин билендер дин оглор күн кайдак күдүк аска аска үлгө ипикини тохтун сипини кулан калдым чей көрө турабын оксан ипикин билендер кайдак күдүк оглор күн аска үлгө ипикин билендер дин нәчөгө астолу аяка багарабын мен Рүй бүкүдді кірғабай, кәрі сәбірі жәбірілі қылжаргар, дұрубай боларгар, сенлерің өрі өттігір бар болуындар, кәжік сенлері үрділерден ордық аяқат уақыты оқ болу білігін, жақыскеге кәләнген
Сеннер эйин үйдерлерін керет, тағынан ән олар күн келін үйдергер бағыры бұд. Келін ер хаңа жылынан бөртіне аддалибен, келер жылығыға үгіс өрүйіні ағалдын, әбілдейіні ағалдын, олықан жекергенге әді. Онна астылғыт сандалығыт күрүк, әмтелек, долар астақ болдын. Фатима бағылықта білеген күнді көрәтшілергер ғануны көпсәуеккәғын, бәйін бағанағын, теддергер көрдәбіт. Мен бүгін ебін күтірі бұл әйге пердашақтар келен тұрар бұттан үйірдім. Оныттың көрәтшілерге бұл сақалы ағы пропагандылы да тұрар бұттан бәйін қыддарымындық кен тұттағанынан тұрар бұндың қанын. Мамам оттан маңдығы ханан бейіне ағаң ден қолы бұра құрутыны ме үйретер, тақайар. Оныттың көрәтшілерге ме оны тердейіп олақ Күнді көрәтшілер, бейгі әйгітін күтті пақалы ғабыт, аныскі беріге көрсеққа дерім. Көрсеққа дерім. Чтобы сегодня вечером приготовить? Точно, дети будут рады рыбке. Саха Агропродукт. Сегодня вечером приготовить. Точно, дети будут рады рыбке. Саха Агропродукт. Күннәтте республика вот хаз бидди жетигер күх экранның сонун кехилях кини кирен келер. Керексе биллах улар йылары олоққа тақсар түбелтелері тихек сонуннары ититигер жонғы тиердер кетехилях ылжыт. Фатима Слепцова Саха телевидениетін бир бастың ыдачыта кере маны далбар хотун, қахайка маны да бүгін асчеттер бери күйтүлях ылжыта. Дарабаларым, әйге вести сонынларын көрегіт. Мандық тұлларынан күнәйі, номну 14 жыл үлетін сағалыр бүйінгі ғылжыппыт. Әйге бары көрер білер болуқ тақыт, бияға бүгін ғылжытты кәлі. Еліңе дойдылар осторияларыттан түйен кәлбітті, чекті кәрі ораты аттақ Фатима Слепцова, етінен Светлана Васильевна Федоровалын. Дарабаларым, кіргіттар, бияға. Бей студия бүкті әкәрпіктер ұлыққан мақта, онда тұтатына үйті мәті Светлана Васильевна әбітер Фатима. Қаян дағаны бұл туяры дұл сарданы дұл бол баққа, маңық жетті кәрі аты Фатима болан қалбы күні. Менің әпетті, бұл меға аппын ағам бербіді. Кене баға сана атабы ғылақ, онына білігі тонысыларға белая солнце пустыни ден кейіне. Наға тұқ популярнай болы ғылжыбыда. Ол кенені көрем бұран, ол кене меға ол Фатима дина аты бербіді. Онтан алата біргітір әуіттер үз кіс бұд, оны бір брат тақ бұд. Фатима бар, Эльвира бар, Зульфира бар, Эдуард бар. Қай әрдегі өте, олы әліңгі семья күні болдақсы бұд әбі кетті. Жәрі кіргітер бейі бүгін туға асты бұды қыратың білігіне реққа. Бейін ебітігер бұр сұтар, Светлана Васильевна. Бейі ке бүгін астан көрдер өкпет сақаға бұлыр-бұлыр күттен білілер шоқошы ден ағылығы. Бұл шоқошыны қыстық болы дағаны идеге кәмегер. Қаз білді дәребіне олар үйел сүйетін өлірі әттағаны. Иғын қоста отауына бұл бұғырын ұланынар, жияға келілер ұқсанынар жа шоқошыны астан кейден барылар. Оның да жиегер бұл асчет бар болар, онтан атықтар жауы иғын әтін берген кейден барылар. Жауыл иғын бұл Бүйігімін оғырдақ бінәмейі тіндік традицияға ұлақпытым. Қолы бұр жоным үдіхілерін өлірділер дағаны шоқошы бұхараллар әді. Ошқытағы шоқошы үрдәғы ұлақан әрізмер дағы әді. Оны өттен бүйі бұхан неген сүйретті біт, бұл ұлақан әнеген. Оны ұғыр, тұста ұғыр бұхараллар әді. Оны өтшелерге өттен лұқ,
Anoçolarga olcaşa koşu buharar bollung dağını, ebetar khan buharar bollung dağını erdetten ılağata mas tuaktaron orar. Ütiheleri, ütiheleri. Kolabur bu şakoşu gehin ya soğuz kınar, khan kenar iyi mocubu olar. Olunluk can orullar ete. Otan bu biligin bilgi bu tüttürgenni, belemi, kolabur bu zubaşı iskanına orabut. Aha, bütün kalanlarından narın hoşuna hatırlıyor. Aha, onun tamim bu kelin bastan emiyor cumhuri tükten ulakan gönderdi. Montan kelin yakıcıtan, kucıtan, ulak kıra narın bağıgına bun. Atın önce cumanız bile bu hafta olur onu da halgı. Bu bahalar bat kurduk bir demandıgıldı. Muna anıgova mı kalıbır onuğu? Oğan emi servir ufkağa narın hoş bollan ortak apetit ta kurduk bollar. Jolihin bu kelin olmiyin onuğar uğa bir tuşta uğanuğar yergeten bir yerin kini habasar jörele her ahlıktarı kalıbır bu Bulgarska piyres tuttabın hortuaskanı tüarkalan narınlık tüarkalan kalıbır kutuakamiye söp. Дәуәне олылык итили һәнләр һылык олыһенҗә бу туй көһәя һиттәргә уран итидән уһындык туттын дигән бу көһәяга кас битти һия хаман ди көһәя уран аларын мен иннер көһәләр бу җә чохочу бутын бире бит. Моннаттан җә шуй багай ки мия хасәптә һәпләр закускалар уран бирәсче мен. Бу бере кыттыгар тохтыры. Бу итер бит сыта. Унах иген тарахатын иген. Унах иген барытын бу ит бу ис сыата тутагыжар. Сүйөй иген. Бирин кыдырагын да? Ага, же астабытынан кирем барык качагына. Де кепси-кепси. Де итип ден бу. Тарахата. Хуак тарахата бол бата бу итир сыга денер. Ис сыата. Ис сыата ден ис сыата денер же. Манды бие катаратчылар, ди. Катаран. Ага, сыатын ылатчылар, ди. Урут. Вот. Арысы хуакамигар, дебу манан уларанлар үтө халың багайсы алак болат. Хорохиддер бу чарагын ыланда чокошуга тутталлар. Халыңын оттон бурак патна ада тегер олонду гарыга дажалажыны иң бары ыгарыга иң барды тутталлар эте. Аха. Оны кайдак кына бу бей. Чокошуга туттарга жамандык олохнарын хогуз уанда бу тең уру биттен тугу бул ылабы чокошу. Курбу кур жала курдуга. Байлык капитан скрубу курдуга. Анды кеби. Тие петим курду жанарын гана бу. Фатима яган кытта кахтан астар бу күнү кирептен астар чыгынду. Бастыгы бөлүдөн айтты. Бастан бырбын. Ойдан да улла деп. Ордак биттен асастыбын дебек кедер. Бастан тон сладкайттан хаалаптым мен ясастартан, португастартан. Оно 6 бехесин класска кидакка биле туру-турууга ден бар эте. Мамам ровно туру-туч тала болла эже. Оно меха тоок беректе эбите. Ол оннук бехеска скрипте мүмкүнеттен кулинарны киниге. Он той пун биригинте агалан турабы. Ага, бу бар. Бу бар. Дымкар, бу оно. Историческая книга. Историческая книга. Манда болла ана книга для записи кулинарных рецептов, ген хурукта. Аптыс класстан буга илжеге жабы. Бу баса касына манда сылы күрген кеби якын. Онны кебитчи. Бу бүгүн келери турарымын көрдүмөсү. Баста кахым колабыра бу калап кестабы. Ага. Иккис бүлүдөн бу птичье молоко настабы. Бүгүн эми птичье молоко. Бүгүн птичье молоконун урукта. Ага. Вот онда будук бу ыл болуп бар булагына будук оскулага жарымын хәбле бит рецепттар бун бурна не херети онтан ыл болуп бар булагына мамам булагына хайыр рецепттар оңор уже плов борщ ага рыбна пирог ден ен будук тохтары ага бетин бу бочардан хурып бута кечалар бу хулабы бу каянда кинеген Bu jukuskeki kelerger, yürüne kelerger, batayajar, batayajar, kalan kal batagay, kalan kal batagay. Bu kolara kergenin boçarı kıtarı var bu. Eceyim boçarı miye var manna. Onu böyle kanlara rıtsıf kırdık buna liske de huriyem var manna sıhırın kendi itilağatı. Ondan kendiki zapis ben kör bütün bollağına bilgin sakalı astar. Daha çıkıyor, lüde bereskide inge dağılınca. Sakalı yok, kadın ne bütün öpüm ama kör. Alacım. Bereli peske. Salaman. Peske tarbağa. Sandalı bereski, lüde bereskide. Ne çıkıyor bitti? Bilin daha tuhana mı? Bilin daha tuhana mı?
Onun kolabora kırkta daha çok repütere etine kolabora ilgilendiren hep cemize kefseti. Teriyen verildi. Biriyen kolabora internet üyetiğer mandık huğ bulaydı. Bir ha ana etim niyete bulaydı. Bilgin tutatında koruyorum. Aslan bütün bana onun unnağım diye. Onun kudur. O avil olanlar manda tuğuk bütün diye takını öyle kındağın ediyek moloğ kudur da. Aslan bir amı kubutun iyi ne diye. Onu bir bir kene barına aspıt ırtseptir. Irtseptir olaydı. Küçük anı. Proveri. Taptallah ırtseptirin olaydı. Bugün emeğe pçiçi molago diyen desert hayan dağına Fatima astığa. Kim bu ırtsept naha ırakanı bu ırarga, amırarga ustukta dağ dihanı revit bollaqıtla Fatima bugün bardın utaran. Kaddaq kuduk sudur kuduk mandık minigesin desert amırakka hüvüyden kodduruğa olin. Bilimim, bilge buldum. Kanda dağını teyimen. Biri bir buter bir bütün astır buter bu mandık bastatan turan etiyakpın bağırabın mandık bu plyonkalar bolar bu plyonkadan ılılığından bir sımdan bağırır. Ondan bu plyonkadan tutarırtan indi kini kıtanak bolar. Olihin hayan dağını boğurduk ılılığlar. Anı mandık sığa da bağır boğulun sığa, protokalar bağır boğalarlar boğurduk. Bu bağları barıkın ılan kebeğe biten. Bu bulağının ınak bıra da? Inak bıra. Ubaha bıra naha ulaqan boladı? Ubaha bıra valla anakta kini tarbiyak boladı nire. Olihin bıra gıra bolar. Ondan ulaqan sılgı kene, biye kene, ulaqan sılgı atıyın kene ulaqan bağay boladı. Ubaha kene ulaq gıra bağay bolar. Ata bu ınak kene kolatı? Bu ınak kene yer, ınak kene kolabır ulaqan. Eme hüye hüye sahıdan tutulup da. Bir hüblür ahım. Oğuz dağına oluq yevet etim he. Ondan kendiki de bileyim, tugun inemtiyetin, vitaminin, bilen turan oluq yer bulbudum. Aslan yer bulbudum. Bırttan tort bulun, bir alacıda bulun, kuruk aslan yer bulbudum. Bugün bu üstü bir hana bülüdeni görüyoruz. O sujenin her tahtına törpütleri masıtalar, tong pasılka kadar. Ол келлана мен чоқ чоңорын итеп булалар хаяндагы. Аны коспот билеген. Аны хылыттан ийген. Аны тон астанар булак. Тоңорын итеп. А, тоңорын, тоңорын тоң пасылка кедер булмайды. Тоң э, тоң сугеде нагаде аны кедер чоқ чоңар булар. Аны булана ол коскот дигорот кедер. Олон бит бат астар була береч. Мен эти билеген кайда дахсарын билейм дагы. Интерген тура буна кайда кайта болды. Интерген чыкты. Ano çocuklar mama onlar çok çocuklar sırada kalın bolatçıcı, itirin kalın bolatçı olurken ki süre artır gömatık tühen kalır diye. Ondan elbette hevekli. Elbette hevekli ne ha bile. Ondan sırada mesela ette diye ette diye kendi kendine bu manla. Kendi kendine tutsara ne ha? Tutsara ne ha? Kendi bu sokağı kuchniğe mi kendine tam diye. Bilgin onluk bu bebi taspır, barda kendi bolatlaydı. Mano kolabora kendine ki he. Oların ahırı ha bülüde de bol bata bile rahanika bol bakka bile kadar bir ce ha ce kergen bile tukara paske helne ki he on kolabra di astıqı he ruhunu bile ide he dörü öl bit kemiger ölür kemiger bile hayırlar siyen bağırar kemin keler beyde olan da timama oğlağı tüyet oğlatın tukarı direkten onurur bir deyin dağını. Анта деревина гадер Фатима ол Зульфия им баларын багытын мандык элинге кравсалар кудук ханынан барайын жайчы кыз каскаттан деген келби кудук ханын ачыгын. Ол жарын ондук бе ол элинге атта кыргыттар бүтчен колабора улахандык урбак урбат да тибет. Урачы бу со төрөк бүттен аттан арап. Ондук бо. Жеги гаратын арап тута ме атым булачы. Онтон студенттер келбиттен кеннеттен Naha intergiller ete bu. Kaydak mannaga atta akıl edici. Kandak umukunu dilek. Kandak umukunu dilekçiler bağlar. Akın intergiller toğ mannaga atta avutlar edin. İta açın. Bastaki bir sergi hayan da ol akınan hayır gitara. Onu hayakını ye. Oynyon. Kandar da. Aladin baltına bunu ye. Tuğka o sizden hırta kabili oğlatlar bilseler bulmayacağını. Bir tügün bari de. Tügünün kadar toka ofsay bütüye barani hebet onu bitse helle. Fatima diye bin bulaydı. Ağdın kimin yeni taktırını açıyor ben Abdullah bin diye. Anyan eter bir anı. Anyan eter bir anı bulaydı. Açıyor ben Abdullah bin diye. Ne işe kuracağız da anekdot evde etine.
Фатима, а вот так это стыгнди, бу то хама я блюд блюдалери, не инкантери. Вот то, эти не те птичье молоко, беги джекергени на стыбит. Ровно, ол алты сеттис класска хрта пута мама ю хевлю кирер. Ага, кирем баране балтататан эти рецепты буланалар. Ага, онна охултан беги сангазилга. Тревик кунья бачанга дире эти ол птичье мол, эбехет он работа. Блин, бачанга дире эти десерт беги. Привет. Кине остола сервировка тогда она еще и была че холобра сайн беге папа вот он который отту барабут баре оголора барат идже барат мама чья халар кине кадер битигер олохжа бле тарибип полар олох барта сервировка олухиттан кадер бле дже битигер ондук аст катиер битин бле бит онда уйрен котен холобра олондук беге охаспута Оно көрәме бихи бар кыр гыттар астый бут кая бар брахниге холы бара тәрие бит бейбит. Оно куллади. Ачана докую инди. Бу манны гастары холы бара көрә хаҗабы куллади. Оно холы бара бияха экзотическая куды костере булуди, яха күн. А, оха. Нәрә хан булан. Көрәнгән үрен оңор бадак бунда хен көрәм мин биле көрәбин билебин кайда астанары, кайда хиенилләре. Кайда хамтан нагын. Мин маны нагын сөйбі. Ачана бу передачаға кәлін береге ұлылар бұтыгар әммана стадияны тұтатын әпігінді. Қолы бұра уолым бұллағына бастан хөбілі әбәдеді. Бұры хөбілі үргінен бұрам бұ маны бұллағына чоқ үшіні хөбілі әбәдеді. Ойды қына мама отчылырға сұйытына ме қалын ғынар әді. Ол білі сүрағар түхірін хөбілі әбәдеді. Онтын хұбудық чарас кім бұтыгар Я хабилюр был бы та. Онан эдер чате мия хюраган лыхка хабилюттим. Ондук по. Чуйдук бле мандык хаян. Кинлер ирде биллерге репиттен. Чарасы тудак хаян болар эчеге. Барда мандык чарасы на бир лэхэджэра болар ирдик чэлэ улахан хирэй бах болий мэн хора хэптэнэн халым бар. Ото сыганы барда тухана хатангэм билэ. Халына мия чарахарда чарахарда тутташ чебан. Эйе, оно кайдак чарахарда? Чарахарда. Таддан бир. Өтүеннен. Аа, каптатчы. Чарахарда чебан, ванна бу хаганан. Эдие менен барам мен өтүеннен каптатып берем. Оно чебан ман балар тагар халын боола. Ол гана мен бу хама жуеп жана сайник тур жуйт. Катман чеди булан кел бик. Аа, бу бир бутун же бу бутту бу хатала турут кыроо хинне согус кына. Эт бүтүн курду хинне аскын накы жуеп болоро дехин. Та яван билеген бу ухунсуу кай полоскаларга билдеттим. Уанда орто тонанан ардан барам мун. Перс дивит. Билеген рах олорого бай байга деттенге Фатима Коракка ниге келе бара жаган. Келе бара жаган. Аны трехе бес тутагаты. Күндөтө телефонун кесетеги ту. Кандай бара никтерге кесекелери дуе бетер тух. Мама Ve hâbülü olur mu? Oğlum bana bari korak kalır. Ve hâbülü öyle gibi. Oleyhin de ülem bıhıgar oğlar var. Bu ulan bırağınıkta kekele beyin ebeter vallanıca horor ertele takbine ıyke bitti kele maraşçı bu. Kimi ötürü abi günü yeniğin? Aa, onluk targangin. Bırağınıkta. Ulu bırağınıkta da bol batar. Ötürü abi günü yeniğin vallak tırağın yekele beyin. Bu mandır su başıskan tutsabı. Bu лук, мен балана күяк лугар дарабы.
Ondan ballağına Onda bir ne час бугар булган? Бугар турганлык бугар. Ага, аны нанды бугар да хана төтүрдүн кытадан. Кытадан калды. Кытадан калды. Оле хет турганлык. Ага. Бугар ади. Кини бугар сыта. Эге мен мен кытты ханда бистенге. Эге мен ясты турга. Маны эн ми ха бугенис. Мен мен сулан көрөмөт. Нар бери ай хайымын ханыгын. Ой, мынды кастаны мен жанымын. Онто мунуга да калар. Берини кедек кете бендер себин билери бин. Кахдан хайым. Кахда мындыгы бу ханы бир. Мен хайыра бит. Мен белемненим, энинин бу ханы яган, белемненим. Светлана Васильевна тустан эриен. Türkiye'nin bir yerinde. Ama ne kadar bir şey, ben de kıyı kalanı bulamadım. Bu kurdu bu vakti yine. Aa, sabı lakti. Bütün hosta, bütün hosta bu vakti. Sep, sep. Fatima, bilgin en besti, onunların kapsiyen. Onun ne oncuyorsun? Eğil yübileydek. Отрайник вести иккетенче бесылакка арылган үлелер. Ул иккетенче бесылтантан карасалны гыттан бу күнгө дерилер. Аны ого тахтан ни телевиденияга журналист бүгүнэн лелем ди ханыратин до. Отон мигин учуталым Валентина Николаевна Иванова бу журналист боларга. Ага, көрөн жарыктабыта. Бехис класстан оскола бытыгар белем болка хыт корпуна бар эте. Олонно беле оскола логон туһунан нигенче хурьере дибит. Сери сок болбатын ден тема айтбак өйттөн хурью. Хурьюлар баалырды. Ол арас конкурстар кейин кытыннар эте. Анагана нэг жүп айтык ул өйттөн хурьюларга кандай кагы кытаксатчы гыт. Ото белем болга такачы. Онна үһэ билү кагытыгар. Такачы. Оны тон онук осконы битерер береме онук онук ханалак битер битим онук ханалак онны мигин белемне бите онна сака ики тогу ханики халака билен национальный концепция кай төрөттөн эгер сака халата ден арылды бита университетке оны төрөт культура ден олонно тогу ханики халака татарстан бир тока беремиде бит факультетка, институтка. Белин уже институт полнотура. Он хакал халатере боллагади, то он халакантын. Белин факультеты наган институт полн кеген хаян турур. Учуклар бу дем юлели хичаллар. Ондок белин хана тахпына, онда ме бастакы карангачылар боламбыт ол төрөт культура группасыгар килбите. Антан вестига мен ондуга бит бастыга хаалдар. Килбите брин хана тахпынан ондуга. Анты вести итергер прямой эфир де. Көн бүгэ эфирге тахсар этеллер де тохтен. Космоска көтөр хага адреналин кигилер дилдер де. Анукту тэ долгу ягыны ону долгу ергин кайда хок кына гали. Ана бу мен бери ита турам мен. Долгу ябын күчүндөрү тибакка беремден эбин де күтүк хэ. Турукка киребин. Антан эн кайда кандык ол ото сонундары үтөр кии күнгө кастадагын таксынчы аа үттө үстө дин колобура ол ай долгу хыр тахта кайда сүрөк тулуй бак буллай ди бастан тон долгуйлар баалар эте ол хыра каннада такса бастакы аа бастакы фиддер на долгу тулактар эте кии сүрөк ал таксы кудук болатчы. Тугуным номин жана. Атта бие хакылы бара салымдарга суфлёр ден бар. Аа, суфлёр бар болгон көмөлө һәр огынан баранган ол суфлёр гундаганы биле кыен каябат көрбөт. Аа, кайдар банда суфлёр гун кытары манда чувствуй дохтакын. Онны бәягын мен онны хөптү бәһендер ихтакын боллайды. Суфлёр туган ин туган бәһене
суфлер бәһене һәҗене якат мандык текскин, аһа, текскин күрдерер. Күрдек текскин күрдерер булла ди. Аны тутытна агане. Аны мен аһа тутытна агабын, ул агарын буллана тук булу. Агар күрдек робот күрдек. Робот күрдек булу. Бүген батчага мандык булла, еме булла. Эмоциялар булукта, аны биле. Мен кеп сендер. Бу билен кеп сендер бу күрдек булукта. Мен кеп сендер күрдек. Күрәч ондыгыларын күрдек кулбра. Кечик надо готулапа. Отын кандыга бите мүчүргенде сырыду эбетер бу хакасы хаңара турандын сыхаңарын кесбитин ду онтын эбетер күлбүтүн ду бар болачы. Бир түгөн бар. Кандыга ке хылгата иккетинче алта хеттем бала. Иккетин о иккетинче 5 3 4 жылдыкка. Кытайдар нахал бахта келелери де. Он корейдер ду кытайдар ду нахал бахта келелери де. Аны ондо делегацияга келбит кытайда. Аны ол кытай келбитигер аттары бары Гырхан бай аттырган. Эдуард Урдых нарын ол келби полактарына аттырына аттан тураран билемендик этечи. Хеп аны мен кини куддуга мен болокун багатты. Аха, тоён кимере ким кимере ден дин атынан кесиппин. Келле жокускай гаха кахерегер ден холобра. Хуруйдум, ты экспонанды хуруйдум, анда буллана. Кен эфирге аны тылым тылым кен аны көгүлбөтө. Кен көгүлбөтө индеген мен каятым. Биде хаңара икитен кытыр хаңара хатан барам мен огуллан таксы бат аны атты бар олушу пилеф олур. Леони чи пилем ну чылы блокка. Хабастан хакылы да карда аны ну чылы бир кете хаңлар мен бите бим. Аны студия мен тебе стен олур аны олур аны нахиле биле тугун күлөрүн күлөрүн туттунар. Аны ол күлөрүн истеми мине күлөн тоо. Ага, он ката ровно окей халталага эфир эте, прайм тайм болуп калды. Кие чөчө кагат. Бирген хана так мына быйыл болуп бүтүгөнтөн тон ханы. Сакалыңга бихе олор бут баран улхан биле курак тege кыттан келбиттер олонно колобра бу эфирга багалай пасерске спорт журналыга таксар эте. Ага, аны биле эрде бихе колобра режиссер батчага таксыга эфир онна бәгәр тақсық бүтен. Оқылы бұра, оны оқа дер, эфир қағыланыр дере, бігенлері оқылы бұра күтті хаджалар болға жи. Оны біле тұта бүті әттағаны бігеқай ол информацияны берәрі, ол тұта эфир берем әтті әттақар болға жи. Ол еттен, ол оны оқылы бұра өйден қал бұдым бұға эфирға бұға қол бұны тұға түхіме ға болар болға жи. Ол оны біле, уже біле ведущей білеме, Ухота на ранга холбара пасирские ми биле опыта полан биле кадар буду прямой эфир гавола ага тахсыбута ага ачана туга хух тахсыбута ди митчергене онда митчергене хух ага онда просто дай того не диди а тут эфир га хуйта бутын ду эвэтэр тулгын на кэси дин ду ямбарда нар тюхюр тюлюм эфир га хуйта бутын динсэ ага онна эфир бар, икки хономарын биде тийбеппин. Айтак бине. Харынча койтарына. Нар ондун ондо буктан келе ма, ху тийлеги. Балада эти тугунан долгыер булганды, хабар болду. Хономар гөлөр була кап бир эме секунде, минутта бара та күндү, онна команда гөлөр була ажа. Бебе аган тем бери уктакын була ажа. Аны перестери. Билим перестери бу миметер кутуак бу чокочу бу тутуга. Мана мимикер бүндә. Әтене кер бүтүр, уанна Фатима бүтү. Аттан журналистика атын әгетегер үлән күрә кун багыр ачыңды. Лорен токо студияга үлелер булган ди. Аттан сүре хәҗәр журналисту, әбәтәр кулыра күлнәрне бирене үтәң әбәт. Аттан ведуше булык бар дире корреспонденттан ин келәм ди. Әй, корреспонденттан келәм баран ведуше. Гәте тип битем аттан билеген хаңа Кайыз қалақты кеме үлелігі жабыд, бестегі ағыз кепсетейден бұйылғы сезонтан тақсар. Олында материал бұтын әттін бәйбіт сүйрен көтен бұла бұд, ұрдыстары көрсе бұд, бұла бұд, тала бұд, кепсеті бұд, бұл айды. Берестігі аңардыларын ол. Аха, Олин, ага, антон колобура бери или тең этеде? Бери. Атыл бери. Атын ол, ага, атын форматта ага бери, но вас сонунлардан атын. Вот атын да передача ки холонун хеп боллайды. Бияха булла билеген бестига формапыт сонунлар. Киннер визитная карточкалары сонунлар. Бола турары баттын көтдөрүп. Бия колобура.
филиаллары боллак бетчи Россия один каналы. Бугдырка. Оттан Фетима, артист алана нада дуя, эханагар журналистка. Журналистка, артист алана. Кая бары ки эханада буллайжа артист алана. Бетин, билихнерер, бетин позициятын көрдерер болонды мя артист данный дробар был тахтар был. Актерское мастерство, да? Учитал года бар холо брада, учитал имен много там мать. Чё, учитал говорит кино оле линг это да? Кинага улун это да? А кинага улуду? Эй улуду да, уже он ну. Улун котора, улун когда она кинага колона ходит под Никиталы. Она кто хоролун? Я ролун. Мини я ролун а не абуту Никита была она. Сюрин герой кырардагына оролун толор бута. Аны чөдүк ахатындыгы. Аны доктор кактары көсөлөт. Оттон отчолорго колобра сака кийнете деңге курдук таксаликкеме эте. Аны режиссер Сергей Зверев игровой кинага бетин колунан көрөрү ол устунун ордин кинене. Ага, бута. Сеп-сеп. Светлана Васильевна, бейн иден учутал. Манда чертлары. Бейн иден учутал ди. Бейн иде билен учутал. Ага, то хавлю жертақы. Технология учутала, хавлю жерга бахам бо. Жингар туғы барсын хаты еді бияқ. Ағылықтан хаты сағала. Үйлеп үйлелі сыңаланға тақсы бұты мұратты. Ага, ты видим, была она где была, в каком месте она была, где он. А та есть не ашти бен, выгибай дубен да она. Я есть коренный хаты бен. Байерин. Ага, крат ты по байерин, крат ты по мору. Крала. Ты кайство лакни. О, то на сюжет ну рут и ты же рупет. Видим, была она хуаха. Видим, к джаз чего сюжет, кайтерита, рокатанда. Бүгүн хәбәр дөйгә һәм кәлбәп бит ага, кергән мәл бүтән кәлмәктә. Олһин ул сөйләп бүтән минем сугылар бүтән бар нәс битте. Оланнар җә билен атыла һәм улан иде һәбәтен булына бит. Остан сахалгын сиеренен иде һәбәтен дәребнәттән булына бит. Аллаһлар бит тән атыла һәб. Куру кылды дөнда. Бу бүрттән бу бүрт чокышулар, битик дә бүрттән сагала. Вот я вот игер тие, тебе дуар то, это я гад тие, это я тие лабит. Ух ты, ну тебе хиге сахалы, ахлы ордором мы мен дебе растыва. А раз ты европейская, китайская девочка где? Это ордором я хеб любит. Восточная ахлы тарин худяна бляж астанабит. Он олда жиларга да хеджабит. Хеполо. Ты хеннен эльбега хам саяган дааны хаканагылар эргиллеарын ди. Ону борба балаңын агала тура. Хатын хачу дикетин ди, Фатима. Ты хеннен эльбега хам саяган, хачаннан химбир хаканагын күнді болыр. Күнді тох болыр ди. Беге Мимит Намнуа Котоскада күтулар нерен. Ол нигер перес күтті бұд, чоқа чоқтың күтті бұд. Онна қасым үйде бөрі, Ситан Мисулы. Сапу мәлі мүнчесін 15 сингны кай. Ага, энем сайын көрөм билер булганды. 15 минутта булар кемигер бийгидан воробаланды. Бут аяқ бут рекламага барабыт. Бийгидингитте бийге болун, халык ястык бут. Сәр, Светлана Васильевна. Чо хошубыт бу хан бүтте. Онтан бол бүтте ди ханаты бит тагана же. Ыһарламыт бу бутун кутабыт. Сәр. Секретный ингредиент дикка. Миние. Бу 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 кулана итәгә. Ити хыла гыр бейде инде. Аха. Бухар амтанын берер. Онна җи байтык сервировкалы бит. Кырады горгыю төһәрди. Кырады горгыю төһәр аха. Она бы мана казбиди кехаманды. Ёлка ниттен казбиди кехаманды, твой кахуэлэрге дитин туттун ген, твой кахуэлэрге кутан берим. Очан же дитин ухумдук тутан, бо чокошибут олох тонгмахта, жуэй байтыг тили гендер. Сласты. Ититар сордук жуэй бола. Ууу, нахан чурэй бол. Ону кио готунан кергетаган дуйны? Бу битэйк, бу кахуэбар куттахпана зелен кутуон. Укроп, он и петрушка. Становись на меха, мы на гайду лахнут.
Қас бейді түріп бүт, оғытуғар үтіңі бағарар, кені тоққа үпке қатшын әдейбаққа олар ұрғар бағарар де. Оны ең қолы бірақ үзгін Фатиманы ары қатшылақ әбетті тоқ әбетті үліға өләләден көйәтшін оқты қолыр. Экономисту, юристу. Бәті түні білі өз қолаға, әтен әр бұтын құрдық журналист. Үйәрағар ұжы бәлімнен бар бұта. Саха салатыры барабын денәрдәттен оны сыллақ сұрыптау өрәмейді. Оны оттан ол оғыбаға санатын тағынан қаябатақ бұрды. Сүбәді, сүбә ама қаябатақ. Мандық үлі түйірі ұғады. Ұғады. Әнің оқи, ол ұнлық иден талықтақы негенден ұғы. Бұл енді күтті бұд, онында бұл құрақшы көйті өре. Кәпсе бейін ұғырытың болуы. Де сервировка бұд әр балағына, бұд ой көйе екі күтті бұд. Кені манда төхе бағарару бұндық тұрған сөп, өссе баны соттарынан сабан ұрған берек бүтін сөп, өссе тетін ұғындық тұтасшы. Онында бұл соқашуға барсар ингредиенттерінен болалар қолығыр. Оғыруат ағылығыттан қолабыра, құрту асқа барсар, оғыр туғамыд оғырсу барсар. Мен баланы бүгін бұл туғамыд, бәйім туғабыд қаппыстылар бұн, салаттарын ағалым. Оны кем бағарарын бәті сөбіл үрінен бұл маңына ирис күттуан сөп, ұбаға студия тағына. Оны оттын әт бүл үдаларды қаян дағаны бігі бұл қарттығалағы бола бұл. О қарттығабыдың оттын баға б Оның тонжа жөй бағдық. Нәжі деген егер әнен көбіз. Бұған күдір бәрді? Бұған күдір. Қайдақ еніндері? Шпашқаты, неде жүбі чизкатын қайдақ ұлылары. Күрі? Күрі дәрі қа? Үрі еттен дос қал тұрағын жа. Күрі қайын әдер бұл лақыны мұны? Мұнында бәрдер. Бұл Чокошуғы бұтақсызды бұсты, жөйбәді бұс бұт. Махыттан арары бұт. Бұстан махыттан арары бұт. Бұманы жияғы жөйбәді арары бұлағы, арақсағы, онына жа бұғырдық бұға бұт. Қасты құғыққа? Қасты құғыққа. Оттыманы арысты күрігін ашығымен, құрығы, отчоғына жұбачыз қалғы, ұлдығын ары бі. Бидді дегенге? Бидді ұқтың дегенге. Ой, нәжі. Құрдық жабу қалбығы көрді, ұрлиет көрдік тақсан келі. Оны маңды қартты қалдығы. Оннам саяған. Оған күнділігін бастан. Меқа қатты ғата оқ дер. Бұры болан күріп. Жоба. Жоба бұл. Әтастарға кейсі ғабу, жүйе баға яғылы болуқ. Wanah, tanu beli bahar kiamgar buka bela, tu datur tangan sesuatu. Sebab sepuluh. Wan zakus kalan biarkan. Mina wagas tu dia takkan beli skitan, kau tan biarkan sep garnir. Saka aja. Saka han nahan ber preparan nan buku yang nan beli. Porto gener kau hepce. Mana buana bu. Nampun beti men. Beti pasar. Бұғы да ғоңырды құшы бай болашы жіңер. Бәді намтанна, сұғыты намтанна келер, бұғыры намтанна келер. Жоңа олақ натуральный бай болашы. Бәе ағын сенген, Сұтаныма сені бұл. Бәді да қырығы бай өткен, онында бүйін білді бет, Фатима кемін батанның қырығы бай болмұтын. Отты күргіттер еті тоқ бүттен, нар хебеге кәрі жәбірілі ақы Бәйін қолы бұра тұқтек құнычылы тақа поддерживай бігіні бәғін спорту, медитация, косметика өтінен тұ. Мен олық әдәрі тақпеттен бәйін көрінен ұлақ. Станцияны кәрсеткен бер бейгіп течім ол көптің ұрып. Олық әдәрі тақпеттен бәйін көрінен әрекін. Ол құрдық өттен өтчелор бүйе әдәрі тақпеттені білеңгі құрды косметика арақы олығаны әрте. Оныттан журналлақтан еңіліңі сұратқа масарлығы бұл құйан, дебетер сүйегейі бұл құйан, маскаланар әттім. Оныттан баттақпын суынар бар крапива, әбірі қатым сәбілдіға настойынан тұттар әттім. Масканы олағы қаладеніккә туақ барынан көріммін оңыстынар әттім. Оныттан кіремен мәр бәбіт. Бір кереме мен бір ағаяқ қолашығынан баран журналларға, үрдәу шөйбәтік
бәйе киреме яң оңстынан септендер рецепттары бар болачы. Ондан көрәм менә мөһдәне оңстына рәтем парданар хайы. Оныттан бу күргәттән тәбиестән гән дибитән хаппай оксан һәр курды болачыктыр. Оныттан огыр дәхтәрәттән дибе курды бәйләрен көрүне улаттылар. Билим миңе катысы бәле курдык. Күнде карачылар беге хөрүн бүлү дебет чакочу белән, оныттан билеген дисер. Фатима пирменнәй тече молоко ден тордым астыркы. Фатима багыста. Птичье молоко амбастан сагланара желатинин уларахтан сагланар. Биге лабыт алта столовая ложка гласу. Оргуй бутунан болбата. Оргуй отан оргуй бутунулан бол. Оргуй бутунан болбата эпити болба. Сөрүн гынан баран бир ынагы үтүн курдук. Тоди терген желатин капырыстах, капырыстах сатанар сатаммат тенеме бар. Ади сыласка кын куттактатына. Кини буган калар, ондай эти свойствотун хөтөрөн кебер. Аннык. Боровна 1 столовая ложка желатина беремнен турабын, аны кутабыт. Онда кини мен аныкына мыт. Кетехебит. Бу куябыт, онда кетехебит. Мен буллана мен хыласыр курдуктун чөбаты буллачы, кайтахна чыгыны. О, комнатны. Бединен туран хаят. Барта чөбаты уллу кулачы да. Кини 10-15 метр тухарманды. Үлле. Антын хантачыбыт. Маныкына барамы бехе. Қалдырыбыт. Қалдырыбыт. Енді халас қылас қоран кебе. Ол кемге бейгіз? Ол кемге бейгі болғағына ұлабыт бөтіной баняға. Құрық бөтіндіңді бейгі бір білейті хақылаты ұламыт. Ұларыбыт. Ұларыбыт. Маның хақылаты Мүкерімуловкаға ұлары қытын хөп. Әветер, оның матық бүткен құттанар болла қытына. Әветер, Мүкерімуловкада ұлық болла қытына қайын қытын сөп. Водяная баня. Оқын, аха, қолдығын. Становисына оғын та қылды бұл. Үйіз тоқын кнопкаған батта. Маңды кына бұт, онда шоколад бұтын бұйығы ұрын кебе біз. Аха, бәте болыла. Кене бәлем болылағына бәйе ғыманлық ехікке. Шоколад бұтын бастан. Масар үйтінің. Ипикин хотобут. Бу буллагына хыстыбатын кынади. Хыстыбатын кына үчүн докондон бустан келерин курдук. Кытытын эме үчүн деп хотобут. Оларда турдук жөһө ондалар эттенен хакалаттак да. Ондук болор. Ондук миннигес. Аха, ондук булланын красивый даны көрүнгөндөр. Онда бир туга буллана оңорор ихкит буллана хурдук. Хамандык болбат. Биле, мийске хурдук болбат, анна хаптагай, она туруру бортиктак. Эти разъемные формалар гейм бассейн хэпэвит, да? Оннукка бару булан көр бүппүк кынан баран биле туна бахаган бахар булан жа биле биле каратын бахан аха тифален бортулук кун чөк аха демин кандык лайфхак барын кытыдан фенлигин аха ача фен атакана хакалата онна бу тиче молоко комган калар бете же аха тивар же мен булыр рецептына мага жан иди кондитерской лайфхактар булган биге үс сымытла бут онна сымыптан биге белогы ранады. Жылтогыттан арарық тақпыт олады де. Маны әрінен арарық тақыт, тоғы етерген жылтога. Бір ұнда қапыла баттағына белог, қатан үлі бәт, мүрсетті мәт. Аны тұмны болағына үшедігі ұнда тақ арақ. Үлілер. Ден қадары білетей көрөбін жемін. Наға маңды ұбағыс болан қалағына ме табылайды. Тағы олин сайының орар емі ұнды Олин көңгі жаны десер қолдық да? Бұ бачча топтичі молоком орырға үссімі цап болар да? Цап болар, аға. Цап болар. Так, бігі білеген ұлабыт. Оты ебыт. Оты ебыт. Маған болор дер, үлер дер. Асты түгіл ұлатыр, үсті түгіл ұлатыр. Аға. Тақырын әрелік пе? Бірең бота ары үзімірі тұйлыққа. Маны бұяқтара, наға өрекілер бұдайды. Қалыпы қалыпы ағады. Әрі ағады бұдың қалыпта. Бағыр. Тәрттерді мүмін. Әрі сақырығы. Сақырығы құтауыр. Бірең болғана сахар бұлына жоқ ұтамын.
Bir stakan sahar. Bir stakan sahar. Onu bunlarına sahar emeği bir gün arasında bulur bu biti. Ahara minigez sahar darbağlar olup için toluru stakan gımmaktan kulubra. Daha minigez kolon kalır. Onu bu bıdarkay, bıdarkay olur. Sahar bulana uğlan verber, onu için bu kürden kürden bıdarkay eti bulağı. Onu da mağam bulur diye ötüyağı. Bir плитка калады. Улларым барамы? Эп бит түгәр тен-тен кебер. Менә ди булана. Бу белок путун, һәм эп белогын баня торырым. Менә улдым кетчәт. Пастеризацияны агыртаксымы? Аҗана сальмонелла тәләр. Ha, onda doğru bir yaga kutlalık olur. Bu mende ötüye durur. Bu durar kendine. Водяной баняга ламыт сальмонеллаһын өлөр дивет. Сохканда пастеризацияла дивет дем булыр. Онда бир. Ол кенеттен биге бу улбугут желатинмытнан а жоман кутам ол бу. Қандық бағыра сандалы толыру чейдетерген жоны ағатырыгар әбәхәт чейдәқ, әйті чейдәқ бұлықтақ, сұстаны мәсеріне қанан менән рецептақ бұлықтақым, бағылысты кәпсей-кәпсейін бияққа чейін рецептін көрдір. Бейір үгәс бітінен, жекерген үгәхінен болар, сайынғы кәмінге дойдып дуар, үхәбіл үттен әттә бейір көстәқілігі сұтар мәйіктендіребінеға сайылы барахым бұт болар. Бұл манда бұ сайылы бұтығар туақ сендер бен барыттын итже, барабын ванна жа, әмтәе ғот қомуя бұт, оғыру атағылы алырды бұт, үлелі бет, оны сыннена бұт. Онна жа, сендер бен әмердеттен білігі көрі ұлаттындар демен, бұ әмтәе ғот қомуя бар итже барабын. Мен білігін күші шайты қайдақ оңғыларын кәпсиям, Bu sayın bolla dağını bilgi çekerken bir ügəs bitindən dediyəbinə qaya doydu butuqar, yöhə bil üttən həttə köstəxirgə, məyik dəndiriyəbinə qaya sayın bir dələk bit. Manna sənlərin barı kətsəllər, vannaca əmtə xomuyu, otu xomuyundan cərəqtində bud. Onu tahınan, oğru tahınan olurdu bud, vannatdan ülə bit əlbəq bolla qədi. Ondaca bu kuşu çayı xulubur, İvan çaydan atılır, nuşçalıydın. Оно мен бұл ферментациялы абытым. Ол ферментациялы ұрбыр ұттан оғылар хиендер бүн күтірі қомуям мұд. Бұт үйленен ненің нені қомуылар.
Tuaktan internetten gören hüddäg şeýbe gaýratçylar baýlar ondan ulanmyjy fermenta agal bu putyn kratyk gatara düstübit onda kiýe ulanja delbi mandyk ýara bekken. Sümehine taksır diýeri bu opputun. Ha sebep dahyn sühün ýa batyn latdan käbet oçan sümehin taksır bu oppu sümehine. Bu kuşu şeýbet. Kuşu butu. O sümehine taksı bütün kendinden delbin çeyer, önge bulanına bu karangaran kal, karangarar manlar hırdık. Onu delbi karangarar. O kendinden de duhuafkağa, söp boğalarından görüngün çe buharak sonulağın. Onu nahak üstte uakka kararan kalar. O lihim bulanına sıta biller. Buhar bakka, nahak katar bakka buharan. O anda onu langın demye. Tangaska kahakka, ebeter tangaska, kubu tangaska kuda delgetaran. Wanda kaputin kanditan jaman dek bar tuas tehi ke wakun se bar sekalian dehi terde bo waktarin se bar tuai dehi bulan se. Jau wanda bo shui kande bar arah le kanditan kolo kore jabo watak putin iti shaiga iti uga kut waktah put. Onu bu emye bu tuayı hita alan turabın hoytarı çanyığı. Onu yüz loşkanı, yüz ulaşan loşkanı kutabın. Bu çoğu ıvan çay bit. Aha ıvan çay bit. Bu ıbıt kırağı olbıt ondan temin iki günü hıkpın. Bu kuya bun bana hap gaktağı kene. Bu ihikke manyan sabiddağına alan turabın. Bir ordu katın sebebiden tuhan açıbıt o da bu manyan hep iddia dağını şügey. Bu üstüm tanın tüp sararı bu bu manyan sebebiden kutabı. Tuhara emtiyak mı olsun? Ay, ben emtiyak spoistu valla. Bu tüm niyiga, nince sötölün nakka dağını. Te uftayla tüm niydim du diye takkını. Bu manlık çay. Manyan hep iddia dağ çay. Gönlülü de kara çayga dağını kutan iyi yakası. Te uanda manlık uban baramıt. Uan bir sinin müytatır olarak yuhayın. Olu seti ballağına uan da müte bol. Uan sebep anı ise sattırınan. Sabancı. Haba sattırınan kolu. Sabamın yeni iti iti dözse uğurluk tutarın. Ota orgu tuğukka hep tu? Bu tuvayı hekke mandı orgu bat. Ota orgu tuğukka hep günden bari naha koyu bağayı. Emel yer vanna yin kuruskalar. Bağar orgu yörken miger iti hova istu ote hüte alıya bu gelin. Hüte alıya bu gelin. Olihim bu jatuvayı hekke bolar orduk. Ondan bu hüsü hiper tuğuy dir ballakka. Bu emiyece İvan çayı bu sebirde, sibek kitabı olar. Sayını sanatlar kuhunge kemge sibek kitabı olar. Onu bu çaskılar ki kuttak pıtı çay bütün bu soyutartan kuttak pıtına. Bu ürdüger diye bu manan kergeten kutakan. O çoğun emiyece bile. Bu kanı haşı veyden üçü baytı ki o kaymağı ümitse bilen yer. Hemen ki lehçe giyilerin. Diyaktırın diyen. Bilim bolana bu kadın tahar dıvıt, bu kırıgıt, bu kamsavat, kanada kalıbıt. Onduk bolana bihi bu sakalapıtın. Kaytak bağır bu manlık tığına mutlu yergidin. Gergeten de kutu akasar üddün. Tuğu rüydü rüydü kaybı. Yolka rüydü atak buna kalı bura. Ulaç. Bırıstu evi tek çektir. Naha bırıstu. Bırıstu. Olin törgen miyik acıkka bu. Bir de o stolun haki yer getir. Onu içi içi yıkıttı. Öyle kora kasete kasete de. Kırgıtlar gün kıttı. Oğlar gün kıttı, hindir gün kıttı. Gülcütler keler bu Allah'tan önce bir tişe malakı o bağırdı o diyeşile. Ondan ebehet bu branik ayı bağır bülüde. Kanlıkları iyi, kancı kergen gitti gerçekten. Olu bu sağmaçı, min sana jıl branik ayı iti. Etiyem. Sana jıl bırağın yer tuğu hamay astır bu. Kolu bura min de bol tahılığına bargına hatıymın. Kuva bak teten bar bolun sör. Kuz tete bar bolun sör. Onu hılıktan tutulugan o kolu bura kuva bak hılıgar. Bulanlar cay. Bir bulan. Kuva bak hılıgar. Kuva bak hılıgar üstü şu eydi. Kuva bak hılıgar kuva bak etin ostolu olu. Yemen geçtikten gün amaram bir yiyeci bit. Hivinye hılıgır, hivinye hılıgır, hivinye hılıgır, hivinye hılıgır, hivinye hılıgır. Bir anda bunu hatı tutup yapıp. Ben etettin, eti hılıgır, etten oğrabın, anıga starttan oğrabın, görüngün. Bu manlık üçü baytık. İki hılıgır. Bu da onu manı üstü bidde kalıdın. Kalıdın ikolu. Hakalapıt, bağırga hep olar, hakalapıt emeği hoyu, onunla belen bolar diye torput. Onu güldü, hasıngı derik etehen eğindir tuğa hoğ.
Түрген. Түрген алы. Қолыбыра балконна чонго олақтаны көрікке де. 15 мүйтенден хойын қалдыр. Так, маны холодильникке ұйты бұ? Онна чайбит пустаға болу. Чайбит барда. Ебіл енді бұл часқыларға қотаттығы бұд. Ой, нахан чугай болла хүрін бүлі дәуіт бияқа чоқочу. Десерт бұтығар бұл птичай молоку. Онна бәйбіт, чайбит, иван чай. Кергетаған, енді кергетаған. Себеткілі чай болла. Сана Василина, нахан чу қайқы бұытынан бияқа бүгін бәғін біліндерден. Оғылыр күн қайдақ күдік аска үйелге ипіккіні. Ипікіне, тұқтен сіпіне құлан қалдым чайы көрі тұрауына бақсан. Ипікен білігіндердің. Қайдақ күддік оғылыр күн аска үйелге ипікен білігіндердің. Нәйтшіге остолу. Аяқа бағара бұн мен үрі бұ күддік күрғы бай, кәрі сәбірі жәбірілі қылжарғар, дұру бай боларғар. Сенлерің үрі өттігір бар болуындар күнді сенлері үрділерден ордық аяқа тұқты хоқ болу білігін. Жақысқаға кәләнген сенлері үйін үрділерін кәрі тағынан ән олар күн кәлін үрділер бағара бұд. Кәлін ер ханға жылынан бұртына аддалибен, кәлір жылы аяқа үгіс үйріні ағалдын, әбілдейіне ағалдын, олыған жекергенге әді. Онна астылғыт сандалығыт күрік, әнтелек, толыр астақ болдын. Фатима Абалысты білеген күнді көрәтшілергер ғануны көпсәуек кәғын, бәйін бағын ағын, тендергер көрді әбіт. Мен бүгін ебін күтірі бұл әйге пердашақ әркелен тұрар бұттан үйірдім. Оныттың көрәтшілерге бұл сақалы ағы пропагандалы да тұрар бұттан бәйін қадарымындық. Кен тұтта ханынан тұрабын дейін қаған. Мамам оттан маңдыға ханан бейіне ағаң дейін қолыбыра құрылтыны ме үйретер, тақайар. Оныттан көрәтшілерге ме оны тердейіп болақ құтынаттан үшіғы ері болаға жа. Күнді көрәтшілер, бейге әйгітін күтті пақалы ғабыт, аныскі береге көрсеққа дерім. Көрсеққа дерім. Что бы сегодня вечером приготовить? Точно, дети будут рады рыбке. Саха Агропродукт.